الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن التكبير عقب صلوات الفرائض سنة من اليوم إلى عصر آخر أيام العيد، وصيغته: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. وخير ما تفعلونه اليوم بعد انصرافكم من هذا المصلى ذبح أضحيتكم، ثم تتصدقوا ببعضها على الفقراء والمساكين من الأقارب والجيران، وتهدوا بعضها إلى الأصدقاء والأغنياء. والأضحية سنة واجبة على من استطاعها، ويجزئ فيها الضأن والبقر والمعز والبقر والإبل. ويلي الرجل ذبح أضحيته بيده بعد ذبح الإمام يوم النحر دهوا. ومن ذبح قبل أن يذبح الإمام أعاد أضحيته، ومن لا إمام لهم فليتحروا صلاة أقرب الأئمة إليهم وذبحوا. ومن ضحى بليل لم يجزه. وأيام النحر ثلاثة يذبح فيها أو ينحر إلى غروب الشمس من اليوم الثالث. وأفضل أيام النحر أولها، ومن فاته الذبح في اليوم الأول إلى الزوال يستحب له أن يصبر إلى ضحى اليوم الثاني، ولا يباع شيء من الأضحية، جلد ولا غيره. وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى القبلة، وليقل الذابح: بسم الله والله أكبر. ومن نسي التسمية في ذبح أضحية أو غيرها فإنه تؤكل، وإن تعمد ترك التسمية لم تؤكل، ومن ذبح من القفا لم تؤكل. الزكاة قطع الحلقوم والأوداج، ولا يجزئ أقل من ذلك. وإن رفع يده بعد قطع بعض ذلك ثم أعاد يده فأجهز فلا تؤكل، وإن تمادى حتى قطع الرأس أساء ولتؤكل. ووسعوا على أهليكم وعيالكم في هذا اليوم المبارك، واعلموا أن الله لا يقبل صدقة ولا خيرها من الأعمال إلا من المتقين. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. ولهذا قال الله عز وجل: إنما يتقبل الله من المتقين. Jiyaaɓe Allah tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, annden kabbiraali ɗin ɓaawo nde julde farilla, ɗun ko sunna. Ko sunna ilande ma hannde haa ka alansara, ñalaande sakkitiinde e ñalɗi iidi ɗin. Ko honno no wowlirtee? Ko Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Ooti waɗa ɗun laabi tati batte julde farilla kala tuma o salmini. Ko ɓuri moƴƴude ko hiɗon waɗa hannde, ɓaawo iwgol meɗen ka nokkuure iidi ɗoo, ko hirsugol layyaaji ɗin. Ooti sakko yoga e ko e layya makko on, o sakko homɓe miskinɓe ɓen, e ɓilliiɓe ɓen, e siɓɓe hiɓɓuɓe ɓen, e kawte ɗen, o nelda kadi yoga e muuɗun yiɓɓe makko e alɗuɓe kadi no nelde layya. Layya on non, geloɗen ɗun ko sunna waɗɗiiɗo wonande heɓoowo feere layyagol. No yona non nga layya baali maa mbeewa maa nagge maa ngelooba. Layya on non ko hombo hirsata? Ko layyotooɗo on tigi, kanko tigi yo hirsi sookewo makko ngon, ɓaawo hirsugol almaami on ñande iidi. Mo hirsi non qabl ado almaami on hirsude, haray o filloto layya makko on sabu yonataa. Si tawii non no woodi woɓɓe hara ga woti won ɗon almaami alaa ɗon, ko yo eɓɓan o awlitanoo almaami ɓe hikkiiɓe ka maɓɓe ɗon, nde on ɗon hirsi o, kan kadi o hirsa. Mo layyorii jemma, ɗun kadi yonataa, yo en gelo ɗun. Mo layyorii jemma, ɗun yonataa mo. Ñalɗi borayee ɗin, ko ɗi tati, no hirsee maa layee, maa boree, haa ga mutugol naange, ga ñallal tataɓal. Ko ɓuri moƴƴude non e ñalɗi ɗin fow, ñalɗi borayee ɗin ko ñande iidi on, ñalaande aranere nden, ɗun ko hannde. Mo hannde feƴƴiri tawi o waawaali hettude layya on hannde, yo eɓɓindano o hetta layya on janngo ka walluha, ɗun ko janngo. Yen annden non kadi layya on, hay huunde e muuɗun yeeyataake, wanaa teewu muuɗun, wanaa leeɓi mun, wanaa guri mun. Kala ko wi'etee e ko iwi e layya on kon, ɗun wanaa ko yeeyetee, yeeyataake. O fewtina non ko layyetee kon dey mo layyoo ka qibula. O wi'a honɗun? Bismillaahi wallaahu akbar. Ko ɗun ɗoo layyotooɗo wi'ata, bismillaahi wallaahu akbar. Mo yejjitii wi'ude bismillaahi haa o hirsi, haray no ñaamee. Kono si tawii o tewi paa o acci ɗon bismillaahi on, haray yo ooti anndu ko ko jiibi no ñaamataake. Mo hirsirii kadi ga hoƴƴudu, geloɗen ɗun kadi ñaamataake. Kirse non ko taƴugol honondere nden e ɗaɗi wi'eteeɗi wadajuuji ɗin, ɗaɗi daande nden. Yonataa ko yona, ko fanni, ko hewtaa ɗun ɗoo yonataa. Honondere nden e ɗaɗi ɗin. So o ɓantii junngo makko ngon, ado o taƴude ɗii ɗoo, hay so o taƴii yogaaji majji, ɗun kadi yo on anndu, haray ñaamataake. Haray ɗun kadi ñaamataake. Si tawii o duumike e hirsugol ngol ɗon haa o taƴii daande nden, haray ko ko boni non, no kaani, kono haray no ñaamee. Kala non layiiɗo, yo waɗan ɓeynguure makko nden, o yanñana ɓeynguure makko nden, o yanñana yimɓe makko ɓen e ndee ñalaande waɗaande barke, ko ñalaande Alla hebbini barkeeji e muuɗun. Alla subhaanahu wa ta'aalaa, o jaɓataa dokkal, o jaɓataa dewal woo dewal, si wanaa ngal kulo Alla waɗi. Nde ɗen waɗa moƴƴereeji, yo taw hara ɗen wondi e kulol Alla. Mo hulataa Alla, si waɗii golle, Alla jaɓataa ɗe. Yo Alla waɗ en hulooɓe Alla. Alla subhaanahu wa ta'aalaa ko yeeti en, kanko Alla subhaanahu wa ta'aalaa, o wondaaka e teewu ko layyotoɗen, wanaa ƴiiƴan ko layyotoɗen, wanaa hay huunde ko layyotoɗen. Kanko Alla subhaanahu wa ta'aalaa, ko hewtata mo ko kulol Alla immoriingol e layiiɗo on. Ko wano non Alla subhaanahu wa ta'aalaa o eltani en ɗii neemaaji, fii en yettu neemaaji makko ɗin, e ko o fewni en ka diina Lislaam, sabu Alla subhaanahu wa ta'aalaa o wi'i Nulaaɗo on weltiri moƴƴinɓe ɓen, moƴƴuɓe moƴƴinooɓe ɓen, naadeede aljanna, yo Alla waɗu en yimɓe aljanna. O yeetike en non kanko Alla subhaanahu wa ta'aalaa, yen anndu ko jaɓantee golle mum moƴƴe, ko huloowo Alla. Ko jaɓantee golle mum moƴƴe, ko huloowo Alla. En torki Alla yo Alla waɗ en kulo Alla. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر. ما انتهز المسلمون فرصة العيد وزادوا من قوة روابط الأخوة وأواصر المحبة بزيارة الأرحام والأقرباء والجيران والأصدقاء، وتفقدوا فيه أحوال الأرامل والأيتام والضعفاء. وكان مجتمعهم تطبيقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه شيء تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه أحمد. لو جعل المسلمون العيد مناسبة جليلة لتصافي القلوب المتخاصمة واصطلاح النفوس المتدابرة، وغسلوا أدران الحقد والحسد من قلوبهم، وأزالوا العداوة والبغضاء من نفوسهم، لأصبحت قلوبهم وأنفسهم بيضاء نقية من الحالقة التي وصفها النبي صلى الله عليه وسلم مرشدا أمته قائلا: دب إليكم داء الأمم الحسد والبغضاء، وهي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، ولكنها تحلق الدين. والذي نفس محمد بيده، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أفلا أخبركم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه الترمذي. إن العلاقة بين الأفراد والجماعات في الحياة المشتركة مبنية على أساس المحبة الصادقة التي هي رأس التعاون الأخوة الإنساني، وهي سبيل النجاة والتقدم. فلولا المحبة لما انتظمت الحياة وارتقى مستوى الأمة، وبالمحبة يكون الائتلاف والائتلاف، وبدونها تتنافر القلوب وتحدث الفوضى والاضطراب، فلا يستقر الأمن ولا السلام في أوسط المجتمع. فإذا رأيتم شعبا متماسكا متحدا متطورا، تجدوا أن سر ذلك هو المحبة المتبادلة بين أفراد يتبادلون بها المنافع ويدفعون بها أسباب الضر والشر، ويعملون متكاتفين على خير الخاص والعام وصالح الأمة. إن المحبة ليست قولا باللسان، إنما هي ميل القلب إلى الخير، فيتبادله الخير ويعامله بالتعاون والنفع والمؤاثرة والصفح الجميل والنصح، بعيدا عن القبلية البغيضة، فيصونون لسانه عن التعرض له بشتم أو غيبة أو نميمة، يحب له ما يحب لنفسه ويكره له ما يكره لنفسه. فإذا تحققت المحبة بهذا الشكل بين أفراد الأمة وجماعتها، فهناك تظهر الأخوة قوة، وهناك يكون التماسك والتكاتف والتآلف، فتنعم المجتمع ويرقى ويكون العزة المنشود. Jeyaaɓe Allah tedduɓe, wattanen fondo, annden dey hannde ko ñalaande teddunde. Kaawee julɓe ɓen si no porfitayno ko wi'etee occasion oo iidi ɗoo, ɓe ɓeyda yeɗɗere ɓoggi enɗan ɗin e ɓoggi giggol ngol, sabu juuragol enɗan ɗan siɓɓe hiɓɓuɓe ɓen e kawte ɗen e yiɓɓe ɓen. Ɗun ɗoo wonayno sombo ko wooti dañi moƴƴere, sabu hannde ko ñalaande moƴƴere, ko yo wooti moƴƴo e siɓɓe makko, o moƴƴo e kawte makko, o moƴƴo kadi e yiɓɓe makko, o ƴewtoo alhaali keynguuɓe e nokkuure nden, e alyatiimaaɓe e nokkuure nden, e lowɓe ɓe gaynanaa hoore mun e nokkuure nden, ooti etoo hannde o waawa heɓude ɓe o ƴewtii, o waawa heɓude ɓe o moƴƴi e muɗum. Si ɗum waɗii, jamaa on haray huurii ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗoo ko, sifa julɓe ɓen hakkunde maɓɓe, ka weldugol maɓɓe, ka yurmondirgol maɓɓe, ka jootindirangol maɓɓe, ko ɗun wa'i woo ko wano ɓandu. Si tawii teral gootal e ɓandu neɗɗo wullitike nawnaare, tere heddiiɗe waawataa ɗaanaade, ɗe waawataa kadi deeƴude. Fii honɗun? Sabu haray hande kadi ɗe tere heddiiɗe ɗe jaaɓondira e ngala teral, tampere ko ngala teral wondi kon. Hakkunde julɗo e julɗo ko non haani wonirde. Musiɗɗo maaɗa julɗo, si o nawnu, si o aanu, kala ko heɓi mo, yo taw hara annde nden hiɗon fota e muuɗun. Si tawii no gasayno hiɗa waawno ittude, hara ittay. Kono ɓay a waawataa ittude, ko Alla ittata, kono holla ko o tampi kon ko annde maa, maafa makko ko maafa maa. Si a waɗi ɗun, haray waɗi ko moƴƴi. Si tawii no julɓe ɓen waɗiri non, e oo occasion iidi ɗoo, hakkunde meɗen laaɓay poy, ɓerɗe ɗen laaɓa, wonkiiji ɗin laaɓa, ko huccondiraa kon iwa, tuundi ndin ko wi'etee konnaagu e ngañaneendi, ko woni ga ɓerɗe kon, ɗun iway. Ko wi'etee ngayngu e konnaagu iwa ga wonkiiji. Si ɗun waɗii, hande kadi ko honɗun wonata? Ɓerɗe ɗen laaɓa, wonkiiji ɗen laaɓa, rawna peŋ, laaɓa poy. Ɗe iwa e honɗun? Ko wi'etee, ko Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maakani en ɗoo, wondema fembugol, ko ɓe maaki ɗoo non fembugol, wonaa fembugol hoore nden, wonaa fembugol leeɓi, ko ko fembata diina Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maakani en ɗoo. Sabu Nelaaɗo on ko kamɓe woni fewnooɓe mofte ɗen, ɓe maaki reɓi on, maanaa raaɓi on, nawnaaje ko heɓunoo moftaaji feƴƴunoo ɗin kon. Ko honɗun wonnoo nden nawnaare? Ko wi'etee ngañaneendi e ko wi'etee konnaagu, ko ɗun wonnoo ko fembi diina maɓɓe, ko ɗun woni ko bonni moƴƴereeji maɓɓe. Ɓay non Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe laaɓanii en teege, ɓe maakanii en ko bonnata diina men, ko en eto reenen ko bonnata diina men. Hande jamaanu meɗen enen ga won ɗoo, balɗe ɗuuɗaa, ɓalli yeɗɗaa, ɓerɗe ɗen kadi hino lo'i. Dewal ko seeɗa nii heɓotoo, e kon seeɗa heɓotoo ɗon, tawi on kadi luttataa e juuɗe maa, haray dey ɗun no hulɓinii. Si aaden wakkilike, o soppii, o remii, o reenii, o wa'i, o yaaɓi, o naadi, ko foti hara o waaway naftorde ɗun ɗon. A juuli, a hoori, a muddi, a jakki, a jokki enɗan, ko foti no hara a huutoray ɗun ɗon. Kono non, si o ti wattanaa liila, o seedal e ko wi'etee ngañaneendi, añugol siɗɗo mun, añana musiɗɗo mun, konnoo mo, yo anndu kala ko woni waɗde ko e moƴƴereeji, haray lanseedi ko bonnata ɗun no jokki, lanseedi diina kan no jokki dewe makko ɗen, haray fembay mo haa o laaɓa. Ko ɗun waɗi si Nelaaɗo maaki, mi wi'aali on non ko leeɓi hoore, ko mi wi'i ko leeɓi diina, yaani ko fembata ko diina mon kan. Ɓe maaki, mi woondirii o Allaajo mo wonkii Muhammadu woni e juuɗe mun, on naatataa aljanna fanna ma on gomɗinaali. On naatataa aljanna on gomɗinaali. Gomɗinal mooɗon ngal kadi wonataa timmungal, ngal wona sellungal, si tawi woni on yiɗindiraali. Ndaaree ɗoo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Neɗɗo wonataa gomɗinɗo, o wonataa gomɗinɗo si tawi o weldaali e julɗo musiɗɗo makko. O wonataa gomɗinɗo so o weldaali e julɗo musiɗɗo makko. Jooni non jaka gomɗingol ngol no humondiri e weldugol e musiɗɗo mum. Ɓe maaki, on accataa mi yetto on, so on waɗii ɗun, kon ko mi yetto on ɗoo, o welday. So o weldii, on naatay aljanna. Saake salminaango hakkunde mooɗon. Watten ɗon huunde wootere. No yaadi e kutuba on ɗoo. Jentoɗen, no woodi woɓɓe jentotooɓe réseaux sociaux, ko wona feƴƴineede e telefonji. Julɓe ko woni hoynude julɓe musiɗɓe mum. Ɗun ɗoo ko huunde hulɓiniinde. Tawa kadi ko ɓe siɓɓe ga enɗan, ko ɓe siɓɓe ga diina, ko ɓe kawte kadi alhaaliiji ɗin fow. Julɗo wakkiloo, wonɗo juulude, wonɗo fontude deftere Alla o jannga, o wakkiloo o yenna musiɗɗo makko julɗo. Fii honɗun? Fii tun ɓe feppaa e ko wi'etee kon idée telema ga diina. Annde musiɓɓe julɓe, diina kan hino yaaji. Mo acci diina woɓɓe ka diina, ɓe faaɗinay ka haa hara hoɗo wooto waawataa heƴude ka diina. Kono Alla wanaa non o waɗi. Diina kan hino yaaji, wata en faaɗin ko Alla yaajini kon. E waawataa ko faaɗinde. A wata en faaɗinan hoore men ko Alla subhanahu wa ta'ala yaññani en kon. Accee accindiren. Hay si tawii no hara wanaa julɓe, Adama yo teddin ibnu Adama. Sabu a luttirtaa teddungal ga Alla waɗan maa ngal, si a teddinaa julɗo ɗimo maaɗa. Ndaaree ko koohooɓe wonaa yenneede, wonaa saykuɓe meɗen Fuuta, wonaa cernooɓe meɗen ga ca'e, ganndiɗuɓe haa heɓi niveau njano e nder ganndal. Ko ɓen wonaa hoyneede, ko honto sutiɗen, ko e honɗun wonɗen, ko e diina honka oo ɗoo woni. Ƴettoo téléphone muɗum, yenna musiɗɗo mum julɗo, ɓurɗo ma ganndal, ɓurɗo ma duuɓi, no wi'o kadi hay ɓurɗo ma dambe. Yenna on aduna Alla fow nana. An ko honto sutiɗaa? An e ka diina maa ko honto sutiɗon? Ngal ganndal maa ko honɗun ngal nafi maa? Koni accen. Accen, accindiren, Alla accana en. Ne en accindiraali, Hiɗen bonnude Alla soono e saa'i, wonaa wi'ugol bimbi e kiikiiɗe, ko soono e saa'i. Si en yeddiraali Alla ɓernde, ɗe yeddirde ɗenɗe meɗen, ɗe yeddirde tere meɗen. Si en accindiraali, Alla accantaa en. Si en accindiraali, Alla accantaa en. Ko onon sukaaɓe wonɓe huutorɗi telefonji. Si a tawii goɗɗo ko yennoowo, hay si ko oti julɗa, wata wondi e makko. Wanaa fii non si tawii ko yennoowo julɗo. Reenee sala mon, reenee diina mon. Ilandema e fewndo amen, naɓi e ɓee mawɓe mon ɗo, naɓi dow ton. Hari ɗun alaa. Si ɗun ɗoo waɗi fewndo amen ɗoo, mi anndaa tuma tawi ko onon ɓee yennooɓe ɗoo woni mawɓe leydi ndin, mi anndaa haray ko on to wona. Haray no aanni. Onon ɓee fayɓe wonɓe yennude fewndo ɗoo, tuma tawi ko onon lonti menen ɓee mawɓe wonɓe ɗoo, mi anndaa haray honno ko honno oo aduna haray woniroyta. Koni accee, accee yennugol. Wonɗo woo wonɗo. Wanaa fii non ganndo, ganndo yennetaake. Ganndo yennetaake. Woni lombuɗo no, ɓay hutuba on no holli, no yaadi e mum. E kadi ko ɓuri hulɓinaade kon fof, ko enen ɓurɓe hawtude enɗan, hawti ɗenngal gootal, ko enen woni waɗde ɗum e ndin leydi men. Enen en hulataa Alla, hersen ɓe hawtuɗen ndii leydi, hersen ɓe hawtuɗen ka diina, ɗum hulɓinanaaki en. E kadi hoyreeji ɗi no yaade e leyɗe ɗe fof, aduna Alla fof hannde si goɗɗo bugike konngol, ngol ɗo ngol artata aduna, haray ngol yehi a hettataa ngol. Watte yila musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sa tawi goɗɗo ko hoynoowo, wata wondino e makko, wata ɗaɓɓin mo feere, wata ɗaɓɓin hay fus e sarma. Seedu e makko few. Sabu sa wondi e makko, o raaɓi ma nde hoyre nde o wondi, ya anndu a wondi e bonnoowo diina ma. Wattane yila musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jooni non, ko wiyetee relation hakkunde jaɓɓe, hakkunde jamaaji ɗin, e ɗan ngurndan hawtaɗan. Feere wo alaa, wanaa enen waɗi. Ko Alla hawti en ngurndan ɗan ka aduna ɗo e foyɗen ɗo. Seedoyaama wo ñande darngal. Tuma ñaawoore nden lanni o ko ɗon seedoytee ko yiitidataake hannde kadi. Moƴƴuɓe ɓen naɓee ga aljanna, yo Alla waɗu e jiya makko moƴƴuɓe ɓen. Bonɓe yeddunooɓe naɓee ka yiite, ɓe yiitidataa hannde kadi abada. Kono ga aduna ɗo, a yi'ay moƴƴo e bonɗo no hawti. Hoɗo, hiɓe kernidi. Julɗo e keefeero no kernidi. Ɗii ɗoo fof ga aduna ɗo en hawtay. Hiɗen hawti. Wattane yila. Ɗan ɗoo ngurndan wanaa enen hawti en ɗan, ko Allah subhanahu wa ta'ala hawti en ɗan. Wattane yila. Jooni non, ko wi'etee relation ko ɗum ko honto ɗum humi? Ko ka giggol laaɓungol, ngol annduɗaa ko ngol ɗo wonata hoore wallondiral. Ga enɗan neɗɗanke, ndaarande ga enɗan neɗɗankaaku. Wa laqad karramna bani Adama, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum o yetti. Ɗon o wi'aali julɗo maa wanaa julɗo. Jooni non ko si giggol e naɓidal no woodi hakkunde meɗen, waawen heɓude nafoore ngurndan meɗen ɗan. Si wanaano giggol, arani kon to wonɗen, ngurndan ɗan laaɓataano, ɗan yuɓɓotanooko. Neɗɗo kadi waawataano e hewtude niveau ga o haani hewtude ɗon. Ko sabu giggol ngol, woowondiral waɗata hakkunde meɗen, jogondiral waawata wonde hakkunde meɗen. Si ɗum waɗaali, ɓerɗe ɗen ko huccondirayɗe, haray hannde kadi ko ɗum waɗata ko wiyetee jiiɓoldu, ko ɗum waɗata hakkunde jamaa on. Jiiɓoldu, fawda, jiiɓoldu. Haray hannde kadi ko wiyetee ɓuttu, ko wiyetee sécurité wonataa hakkunde yimɓe ɓen. Ɗum koye watta yila. Si tawii tun en yi'ii, ndaaren, leyɗe julɗi julɗa, ɗe yi'eten tawa hiɓe jogondiri, hiɓe woni huunde wootere, développement maɓɓe on no yaarde yeeso. On ndaari, on taskiti, on taway ko honɗum woni sabu développement maɓɓe, yaarugol maɓɓe yeeso, mo bee annda hino wuuri, ko giggol ngol, ko ɗum wonata sabu ɗum. Si wonaa ɗum waawataa wonde. Ko giggol ngol wonata sabu ɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen fondo, wonen welduɓe jaaɓondirayɓe ko wi'etee nafaaji ɗin kon, mo kala e men kadi sakkanoo oya bone muɗum on. Mo kala e men sakkanike ɗimo mum, bone muɗum, bone o waɗata. Huuren kañum kadi, waɗen ko wi'etee jogondiral kon e kala ko moƴƴi. Moƴƴereeji no woodi ko wonte khaas, no woodi ko wi'etee aam. Woni ko tawi ko fii fow, woni ko fii nokku goo maa ko gooto, yo moƴƴere nden jaaɓondire, yo nde wallondire. Giggol wonaa ka konngol, wonaa ka ɗemngal. Ko honto woni giggol? Giggol ko wonata ko ka ɓernde. Ko ɓernde nden liiƴotoo, yiiloo, fewta e goɗɗo. Ko wowla haa weli wo, si huuwaama haa boni, konngol welngol ngol nafataa hay e huunde. Yo goɗɗo non wonu wowloo ko moƴƴi, kono si tawii ɗi fow ɗi heɓotataa, wonu waɗoo ko moƴƴi. Sabu hay gooto añuɗo waɗoo ko moƴƴi alaa. A waɗen ko moƴƴi. Wonen kadi honɗum? No kala e meɗen tawa no yiɗi oya, no jaaɓondira e makko ko wi'etee moƴƴere, huuwondira e makko huuwondiral moƴƴal, huuwondira e makko huuwondiral nafa, Mo kala kadi e meɗen tawa si luttii pet e moƴƴereeji ɗin, ooti no wakkilii yondinaade, accana ɗimmo muuɗum. Haray moƴƴuki kin hatti. Haray seeden e wi'ugol, menen ɗoo ko Timbo, ɓeeɗa ko Timbi, ɓeeɗa ko Labe, ɓeeɗa ko ɗoo e ɗoo. Alla wanaa ɗum lanndii en. Ka wonɗaa woo e gorol, si a moƴƴaali, fii ko maa Timbo, maa ko maa Labe, maa ko maa Timbi, maa ko a honto, Alla haajaaka e ɗum. Alla ko ɗaɓɓiri en ko moƴƴugol. Si neɗɗo no woni moƴƴo, o moƴƴoto e mo adotoo haani adaade moƴƴaade muuɗum ko neene e baaba, e siɓɓe e hikkitiiɓe ɗon. O moƴƴo kadi hedditiiɓe fow. Sabu mo moƴƴaali, o moƴƴataa e ɓee ɗoo, o moƴƴataa e goɗɗo goo kadi. Ooti reena ɗemngal muuɗum ngal e yennugol musiɗɗo muuɗum julɗo. Reenen ɗemɗe meɗen ɗen e yennugol musiɓɓe meɗen julɓe. Reenen ɗemɗe meɗen ɗen e ño'ugol musiɓɓe meɗen julɓe. O yiɗana musiɗɗo makko on ko o yiɗani hoore makko. O añana musiɗɗo makko on ko o añani hoore makko. Si ɗum ɗon tabitii, ngol ɗon giggol tabitii e on forme ɗon hakkunde jamaa on, Wallaahi, alaa huunde ko hatta feeña hakkunde meɗen ko wi'etee yeɗɗere ka siɗɗankaaku. Ko ɗon on sey wonata jogondirgol e tamondirgol e woowondirgol. Si ɗum waɗii, neemaaji ɗin heɓoo. Haray hannde kadi neemaaji ɗin hawtita, en fow kañum kadi woni en ƴawooɓe, on ƴawgol ɗum maanaa développé ɗen, teddungal ngal wona tabitungal, teddungal ngal wona tutiingal. Yo Allah waɗu en fottuɓe, yo Allah waɗu en welduɓe, yo Allah waɗu en wallondirooɓe, yo Allah waɗu en accindirooɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin fii men hannde e janngo. Kuuɗe dewe meɗen ko wonɗe e waɗde kon, en torki Allah, yo Allah dande waɗde ko bonnanta en ɗum. Allah ko o yurmeteeɗo, yo o yurme en, o jaɓan en kuuɗe men dewe. E o jaɓan en ko wonɗen mo e tuubande kon. Yo Allah newnan en tuubugol e bonnereeji meɗen. So en tuubi, yo Allah jaɓan en. Yo Allah itta en kala satteende ko woni hakkunde meɗen. Yo Allah itta en satteendeeji ko woni ka leydi meɗen. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe leydi ndin fof wona fottuɓe, feppuɓe. E fof maɓɓe ɓe wona yiɗuɓe leydi maɓɓe, ɓe wona wallooɓe leydi maɓɓe, ɓe wona gollanooɓe leydi maɓɓe, e gollanayɓe yimɓe leydi maɓɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala gooto kala e meɗen, juuluɓe iidi, e taweteeɓe juulal sabu nawnaare e nganto. En torki Allah gooto kala e meɗen ga saggi alhaali diina muɗum e ngurdam, yo Allah saggitu. Mo kala e meɗen yo Allah itta on kala anndeeji ɗi. Fooyereeji ɗi yo Allah sellin. Anndeeji ɗi yo Allah ittu. Geɗalɓe meɗen yaaɓe jodde ɓe yo Allah waɗu barke maɓɓe. Yo Allah fewnu ɓe tabintina ɓe peewal. Ɓe feewaaɓe yo Allah fewnan en ɓe. Ɓe feewaaɓe yo Allah fewnan en ɓe. Ɓe feewaaɓe yo Allah fewnan en ɓe. Ko Allah woni fewnoowo. Ko enen woni min ta sabo yo Allah fewnan en geɗalɓe meɗen. Ɓurma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma tawalli umurana bi zatika. Wa la takilna ila nufusina tarfata ayni wa la ila ahadin min khalqik. اللهم أصلح لنا شؤوننا كله. اللهم أصلح لنا شؤوننا كله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا. Aw, hawri.